Amri Helping Hand Society pen hanso processing aputhak ni krepho amei kapejut pon. Nijang Karbianglong Amri MSC constituency ki parlo amkachi CFC holalong Amri Helping Hand Society amai phi binolin phangchupi pen ke pator pi ponsi kidam tang arkoi niphai sirke pen pini an hanso katiki pen ale kachipalong jia puthak lapen ke hanso pen ke choa son hai hui kasimar pen angtan an ke jor pen ale ki long jia phan seke ki pi pini pejut pon lapen puthot jang milen mate milet model project amuta me ki ron pon lapen ke kipher ke thak asike ki pi Labangso seke kipi Amri Helping Hand Society pen paterpi ponsi nabat Assam Regional Asai Hempen Kachira Block pen pini sai kachutikia tuma phan kangthora sai amung than ponsi jasmet nabat pen tame Kachirab dun thedung do pusi bendang air nabat DDM than pachini nabat pen isia project sanction do lake jangmilen katiki ijia phan pusi DDM pen pachini lo Father Joseph Than Kachan Jersonga Song Director Dipu Pen Jasmet Jangmilen Katiki Pen Ale Kilong Jia Phan Penang An Alam Than Ponlo Jangmilen Katiki Pen Koson Si Tangka Kivang Ji Lapen Jangmilen Ko An E Ok Eprana Phan Kimei Mate Cancer Keso Kelonga Tuma Phan Kichonang Ji Akenang Sot Akaprek Kaprek Akeso Tame Mei Pusi Than Pon Anpar tame labang so aputhak anso se kipher kethak abidi pen amang kitur kipa me pen cheng lok mesin la pen amethang therang ran si kethak aputhak tame mensing be handloom and textile officer West Karbianglong pen than pachini labang so sai katiki pen ale kilong jia phan jasmet hanso processing a seke kipi nikre pho seke kipi atum sotkiri be BSc agriculture la pen Mirjeng Ronghang MSc Agriculture Tumpen Petangsi Certificate Tame Ron Ponlo Lapen Chief Guest Mensing Be Ganglion Textile Officer Jersong Asong Director Father Joseph Thankachan Lapen Bendang Air Nabar DDM Atum Chitong Dunsi RDP Pon Pen Mesen Pen Pachun Ponlo Sri Bendang Ayar Biklan Ani tumpini donang boleng ringdok pen remi Amri Helping Hand Society Inthor ponang li hemrika bocheji Inthor ponang li hemrika bocheji Nongsin ponang li jai diana Pangcho ponang jang milin doan Pachi thangnang so mirbi adam Pachi thangnang so pirbi adam Cingrum pedoan itum pini Dunang boleng ringdong society Inthor ponang li hemrika bujeji Inthor Non itu tuh makam gitu lah marketing kam dopo. Berarti non nangle tuh apa jadi kita dalam tangka ke wanci pan isi itu warna. Non nanti isi itu warna. Nanti klaim klete paisa ke ini tuh mandom na awet hai. Nih, asi isi itu warna nanti warna apa? Ceklo John kon enjige, ceklo John Tom, ceklo John Priya mana? Kalau deh, bila kita mana kowe ke ile tu mau hong nanti ke ninggan cab, ninggan sirke, apa hong nanti. Kalau deh, di kuala kan ciklong nanti ke ciklong pri performance anwala. Asong pungkin, na ile tu ke metanga panta chopo ke Georgia panta wasai dopo. Sonia ka, metanga pan. तो दोनों सोमवार के पीसी पीपो आन के पीपो अडाप अपन अनिका सम अपन आचो बताई केतम बताई प्ली के आन द पीपो मते मने नो ता के पेंशन नहीं अडाप जापान के माने yang bilang ke piu दे सी ना metanga panlo na per ke Georgia panlo दे तसी के जोर लोते तंगा का गांपो
la sopan aja ile tumke mane asa perkadu gawe akam taklamun mane education hai mane bila akam nal ki chini lo jadi tangka kewan ci pan atwan lo de tengne ri de tangka kewan ci pan isi towan lo de to tangka nanti tangka kelong ci pan isi towan lo sonia ka de okay sekarang kini aku tak kalam kini ala permen ci pan apra de mane itumke ala apran mesel lo de काम तक लगो दे अपना मेमेंटे ओ मेमेंटे ते काम लगो ने लो दे अपना मिशन दो नाम बो हेल्थ इज वेरी इंपॉर्टेंट माने हेल्थ आवश्यक तो था तो काम लगो ने लो नहीं तुम भी काम लगो ना बोते डॉक्टर ना निकाल तो भी काम लगो ने जी नसी हेल्थ इज वेरी इंपॉर्टेंट पाया वेलो बिला रास्ता तो नामली अकम ना सी सार तो बोले दे we are trying to promote millet in Karbi Anglong. It is because of two reasons: to improve the health of all, especially women and children. Secondly, to earn additional income to improve their livelihood. And in this regard, the NABARD is supporting us and the people of Karbi Anglong to improve, to revive this crop for the benefit of the people. Last 1 year, we have initiated for 100 farmers. This year also we try to promote millet for the people. We are trying to revive the forgotten crop to benefit the or to improve the health of the people. This is an effort. This is our vision that people enjoy good health and earn additional income. Da pini ke no pathak mane pinna bagala skill updation pathak ta mane rok itum da habar molom kisuman peke thak bomlo same kisuman madara peke thak techniques jolang la so skill koson se akop anhi maung thuima sorlo tumba bas peke thak prote sorlo der galle so pinsun no pe thak si so skill updation fan koson si kam kem nang ma ha pathak ji pini dak aching My name is Bendang Ayer. I am the District Development Manager of Karbi Anglong, West Karbi Anglong and Dima Haso districts. My organization is NABARD, that is National Bank for Agriculture and Rural Development. And today we have inaugurated the model millet project for West Karbi Anglong district covering 50 beneficiaries. The inauguration of this model millet project is in continuation with the declaration of the year 2023 as the International Year of Millet by the United Nations. So under this project, we are helping the farmers not only to go for production of foxtail millets, but also we are looking at extending the necessary linkages, the value chain from production to processing to marketing, so that the income of the farmers increases. The farmers' income increases, they have access to better nutritious food so that their health also improves and they have also access to better income. For implementing this project, we are partnering with Amri Helping Hand Society, Amkachi. Thank you.